Mukariri giti wa biashara thokone ya Kianjai noritie aciari kureka gutumaga aana bao babanini thokone mathaene ja utuku. Akiaria augite kagitene ka thigunku ni kwithagira kwina wagagia bwa ukaria, na untu bubu bugatuma aana baba bukomia kinya wiki bwa ukaria. O ringi ni arombete abiashara ba bodaboda kumenyera bwega antu baria bagukamata, niuntu kaa niko kagita kinya bikibiki iria nyingi ciagwa. Kelvin Kimathi na nteto iji. Kaitene kau twi mwerini wa mambura mwanya mwanya na aana banini bai micii riu uri mukariri giti wa biashara thokoni ya Kianjai Samuel Kirimi akiuria aciari kumenyera aana bao banini thokone mathaa ya utuku na muno muno irabune na ete mukana kinya baria baina mutugo ya witithia na mbere wagagia bwa ukaria thokone o iji mathaene o yao ya utuku. Tukarega aana betu beta utangantanga thoko, tubwite bamenyera na njira yagirite, na aciari batuma mwana, babwite mutuma mwana urakura, ti aana banunu bakwenda utangatanga thoko. Angi, tu aana betu tubabaete ilabune, mbaene cietu, bakethwa baita akuo, nontu baa ti antu under age. Na mbire antu ba mbaa nabo, baria tukoonene na aana under age, tukuwa yingwe. Angi, ni music babwite kunyiyia, iri ingi batusumbura mono ita ria Christmas ria kuwirirua, lakini ibaniie sauti ciao na bamenyere mono. Riri ni ita ringi nario ria security tubwite kwithirwa tukiairia security na inya sana, nontu tubwite security kuu paramount. Rimwe December ikwithirwa kwina thina, lakini inya twi twibangite. Babu ukwenda ukosi security threats, twibangite, na itwikaritie, na itwikaritie bwega mono. Bungi kirietithia bodaboda naboritie mono kwimenyera na baria bokamata thokone iji mathaene o yao mwerine uyu mamburene yaya ikuo, mono mono akiuga mbo ba bodaboda bwita na mbere kaitene ya kau. Angi ni antu ba bodaboda, inya bo babwite kumenya musimo juu, ira ukamata muntu, weta uchuna bikibiki eku, kuu menya muntu uriku ukamata. Bamenyere mono, umenye muntu uriku ukamata. Angi tuwe mathaa inya ya ukamatana, ibaairie muntu naimenyere wengwa, ikarie wengwa, nikenda at least tukila mwaka juu bubwea, na tuwirwa thiunku bubwea. Koguo ngurigania aciari ringi responsibility ya muciari kumenyera mwana ukie. Ki twana tumwe tununu tuntangatanga thoko mono, nukwona mwana arukirirwe na etite abaichikiri ni mwana mununu. Kou ka tumenyere aana betu. Na kiri aciari omwe na antu bangi mwanya ubaita na mbere ukungwira mambura yao ya thiunku. Kambuge nontu thiunku ituwiragua mono, tukorwa ibwaru. Endua mbere aciari, tukorwa January rio, class 8 ibageretie, class 6 ibageretie, nontu bakenda fees. Na kwina baria betite form 1, kwina baria bachokete, turumite ita ririumu mono, ria mpara, ria mbi, lakini Murungu natethie kuura. Kou inya uria ririkana December, January rio, bachoka cukuru, kou ukare uthiria ria kidogo urore ya mparene, utia ugibia January nikenda mwana no akonda kuthoma na ethirwe na future ikinyire njia. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.